thaa hizi hospitals in crisis na ndio mwa baria batwire kugeria ku support kulingana kuma ririnya bantethetie through palliative my dad mbere akua ibo bantethagia ku reduce pain area muntu na aria murimo wa cancer itano safari yo cancer. Today hospitals etina donors ina ritibugiku ina bara batwire kumenyera kurukia azimbuga magiri thaa hizi roto bateri kuza twirwo agaira neto hospitals yese eza huduma ananchi betu pa Meru County no tunaina cases zira nyingi cia cancer tukona ne hata to abatetheria ba survive either through the government support edra kwe bona beba kiwango fulani lakini tukarobe for more nunto aje baba iba baingi koi kuromba na njire kuinyia tafadhali ito watanire kire anto akwethirwa twina ndwai nyingi tutetheria hospitals yomba kwethirwa ega survive in the near future yomba ko alleviate pain kire aje ba cancer tai mbuga tutegerete corona muno nekethirwa mbete ina icho gitagitwa ire gweta kire budget yeu na hizi ndiretetie report ekuona ni orai itumirikite na report yo nkethirwa nkimeza na very soon ikende nyamuingezo menya mbecho racho tumirika cia COVID-19 mbecho iu ndomba kuromba imwe no ntonya aje bare oba ba cancer idacho nyandari kugito kidogo igatetherie aje ba cancer tukendelea kuoria bioria bado benya mbecho iria twachangite na aria chigutetheria cancer center report you tugachoria when time come. For now hospitals ndetagera